khwb. Ob, tus nom teev no zoo nkaus li ua tsis tau hauj lwm li. Wb twb muab nyiaj ntiav nws 12 lag nyiaj kom nws tso dab mus tos tus yob zog loj no na, muab nws tua pov tseg no ua cas tseem tua tsis tau thiab. Tsam no nws tas tswv yim lawm las. Ua mus ua los kuv tseem ua heev rau kuv poj niam, kuv poj niam khiav mus neej tsa thiab. Poj niam wb sib nrauj tas thiab mob siab chim siab dhau lawm yawg. Koj nrog kuv wb mus tso, wb mus muab niag yob zog loj no tua pov tseg kiag xwb os. Ub, koj hais li ko, koj kom kuv nrog koj wb mus tua yob zog loj no, es kuv twb tsis tau muaj yeeb ncuab nrog yob zog loj los dua li. Ua li ko mas tsis yog ib qho zoo lawm. Ua, Tooj Khwb, kuv pom xeeb kom koj nrog kuv mus lawm kuv yeej muaj phaj tshab rau koj na. Nrog kuv wb ua khub ua kuv luag mus tua kom tau yob zog loj, kuv mam muab 12 lag nyiaj rau koj na. Kawg tsam no kuv muab rau niag nom teev ntawd nws tua tsis tau yob zog loj ces nyiaj kuv yeej tsis muab rau nws na. Yeej hais tias yog nws tua tau ces kuv tso plhuav ntag, tiam sis nws tua tsis tau ces kuv muab kiag 12 lag nyiaj no rau koj ntag ho. Es nrog kuv wb mus muab tus yob zog loj no dov pov tseg, mob siab chim siab dhau heev lawm. Ub, yog hais tias koj yuav muab nqi tes nqi taw kom kuv nrog koj mus no kuj zoo mus thiab lauj. Kuv los ntuj no txom nyem kawg li lawm, tsis muaj nyiaj siv li lawm. Tom thawj koj ho hais tias koj yuav muab nyiaj kom kuv nrog koj mus, wb mus tua yob zog loj no ces mus los kuj mus xwb tiag. Kav tsij nrog kuv wb mus na, wb mus muab tus yob zog loj no tua pov tseg tom qab wb tua tau nws na, kuv mam muab nyiaj rau koj na. Txhawj dab tsi? Koj xav yuav poj niam, pom tus hluas nkauj twg zoo los mus yuav koj yeej tsis txhawj li los? Yog hais tias koj tau kuv cov nyiaj mus na, nrog kuv mus na. Ua li ntawd los mas, yog li ces kuv npaj tos koj na. Yog hais tias hnub twg koj yuav mus ces tuaj hais kuv es kuv mam li nrog koj mus kiag. Tseem yuav hais tias hnub twg li cas na, tag kis lawm xwb os, npaj ntxov ntxov. Kuv tuaj ntxov ntxov ces wb caij nees qhov no tuam phov ntws mus kom thaj tsam li tav su kiag ces wb ti nkaus puag nram yob zog loj tsev ntag na. Wb ntsiag to mus muab nws xyuas kom ua nws ploj ntais hauv lub ntiaj teb no mus thiaj zoo kuv lub siab no seb tas tseeb. Ua li ko los tau los mas, tag kis kuv mam li tos koj. Kuv mas yog muaj nyiaj lawm mas kuv yeej hnov tsis tseeb kiag li thiab os. Yog li ntawd ces tag kis koj tuaj es wb mam li mus na. Ub, yuav ua li cas rau kuv lawm es cas kuv qhov muag daj vog xwb. Me tub, me tub, tsis txhob rawm maj mus qhov twg kiag li na, koj tseem tsis tau taus na. Nyuam qhuav tsa kiag tau koj sawv tsees no xwb na, nyob twj ywm na. Es yog li ua cas rau kuv lawm no, ua cas ho pom kuv ib sab tes lawm thiab no? Ub, tiag sav, ne ne, Mos Lwm nej na, kuv twb hais tias tsa los ces yeej tsis pom ib sab tes lawm no. Nej yeej hais tias taus xwb xwb, li cas los yeej yuav los xwb xwb. Ne, tsam no kuv tus me tub ib sab tes pawv lawm lauj. Nej yuav hais li cas mas? Ua, tiag sav yog, ua cas tsis pom ib sab tes lawm? Yog, tim niag plas ntawd na, twb kom plas mus nrhiav no plas tsis kam mus li na. Yog kawg, tim niag plas ntawd xwb na. Kuv los kuv twb kwv los deb sab kawg ho Mos Lwj los, Mos Lwj twb rau siab ntso tiv thaiv kuv tsam ib ntsis dab pob txha lam los muab wb noj nyoos hauv txias no, wb mas niam khiav phoom ciaj phoom tuag los wb saib saib wb kom niag plas ntawd mus nrhiav no na. Niag plas tub nkeeg ntawd tsis kam mus. Plas niam hais tias tsis ua cas, tsam no ces txiav plas ib sab niag tis coj dhos rau xwb as, yog li na. Yog, dab tsi los niam hais tias yog tim kuv ib leeg os. Kuv kom neb mus neb twb tsis kam mus thiab ne, neb kom kuv mus kuv ua cas kam mus lauj. Dab pob txha heev li heev tsiv li tsiv, neb kom kuv mus ib ntsis dab pob txha muab kuv noj nyoos hauv txias, neb los yeej ntshai ib yam na, peb ces yeej yog tim peb sawv daws ho. Ho yog plas, tos wb hais li ntawd rau koj los koj nim yog mus ko taw li wb los cas na? Koj muaj tis koj ya nrov vwg mus xyuas seb puas pom xwb na. Koj twb tsis kam mus, koj tseem tias tim peb li cas na? Kuv es tsoo kev, tej kub no los nroj tag los kuv twb tsis hais li koj hais ko ho. Mos Lwj, nim yuav yog tias kuv ya nrov fiuj mus pom dheev tod kuv khaws nkaus nqa los cas na? Tseem yuav tau mus yos xauj rau ub rau no, Ntev loo thiab thiaj nrhiav laib los thiab xyov puas tseem yuav pom thiab kuv nim yuav paub hais tias yog poob tod thiab os, tsis tim peb sawv daws las, yog peb sawv daws mus ces kuj tsis nyuaj. Yog kav liam mos lwj thiab plas, neb ob tug ntawm koj na tsis txhob sib sib cav lawm os, txawm cav los tsis tau dab tsi lawm na. Me tub, koj pom ib sab tes li koj lawm los tsis txhob poob siab na thiab txhob txhawj, txiv mam li nrhiav kom tau ib sab rau koj ua siab ntev na. Ne, kuv twb yeej kuv hais lawm hais tias kom txhob hais ub hais no ntau ntau na. Kuv los hais tsis hais li koj hais thiab las mos lwj, twb hais tias kom txhob tham dab tsi ntau ntau es yuav tsa tau li cas yuav li ntawd, neb pheej hais ub hais no hais tias tim kuv no ne. Mos lwj thiab plas, kuv twb hais rau nej tias kom neb txhob tham tham lawm no ne. Tsum na, tham li nej txhib tau lawm, es coj kuv tus me tub mus hauv tsev mus noj mov. Ua, es kuv tsis muaj sab tes, txiv, koj ua cas thiaj li yuav nrhiav tau sab tes rau kuv mas, tsis muaj tes no ntshe noj mov nyuaj heev ua. Me tub, qhov ntawm koj xwb ces tsis txhob txhawj na, es tos ib ntus tom ntej no kom kuv muab nyuag dab pob txha uas ob hnub ntawm ib ntawd na, muab koj kwv mus noj ntawd, dov kom laib tso es kuv mam li nrhiav tes rau koj os. Ub, txoj kev no du diam ne, ntxim yuav muaj neeg pob. Kuv sim nyob no tos, yog muaj neeg los kuv sim muab ntxuav kom du lug sob. Xov Txaiv, koj niam hais cuag koj es koj twb mus pom Yob Zog Loj lub tsev lawm los? Es wb puas yuav mus tua tau Yob Zog Loj mas? Kuv twb pom los. Kuv ces txawm yog tus tuaj mus tos Yob Zog Loj tuaj kho kuv poj niam ntag os, tab sis xav tsis txog hais tias yuav tos nws tuaj txog nws tuaj tuaj deev kuv poj niam li ntawd kiag na. Hais txog qhov nws lub tsev xwb ces kuv mus twg ces koj mus ntawd ces wb mus txog xwb mas. Es nws zoo li kuv no xwb, tes taw du lug rug twb tsis txawj ib yam dab tsi li. Es koj puas ntseeg hais tias kuv yuav mus pab tau koj tua Yob Zog Loj kom tuag mas? Tau xwb mas, nco ntsoov hais tias kuv pom Xeeb muab 12 lag nyiaj rau koj na, ces kuv kom koj nqis tes tua ces koj ab tsij tua tag nrho koj lub peev xwm tswv yim ces tau xwb mas, txhawj dab tsi na? Ub, hais li ko es koj yuav kom kuv tua txhawm rau qhov nyiaj es koj ntiav kuv ntawd xwb, es koj txawm yuav kom kuv nqis tes ua ntej ntag. Hais tsis los mas, koj twb hais tias koj xav tau nyiaj no ces kuv pom Xeeb muab nyiaj ntau rau koj ces koj ab tsij nqis tes loo ntag ho, thaum twg koj kov tsis yeej ces kuv mam li los pab koj ho. Ub, tom tej laus hais tias nyiaj no muaj nqis tiag tiag li. Koj muab 12 lag nyiaj ntiav kuv xwb es koj txib kom kuv tua Yob Zog Loj los kuv yuav tau nqis tes tua li. Ub, nyiaj mas muaj nqis tiag tiag li lauj. Neb ob tug ko tseem tham tham qhov tua Yob Zog Loj dab tsi na? Kuv twb muab neb ntxuav tam sim no neb puas paub? Ub, Tooj Khwj, koj hnov dab tsi tham tham lauj? Zoo nkaus li muaj ib lub suab dab tsi hais lus txawv txawv sub ne, hais tias yuav muab wb ntxuav no sub. Xam soj pom dab tsi? Ub, ub, dab pob txha, khiav, Xov Txaiv, khiav tam sim no, khiav! Ua, dab pob txha tiag yog, tab sis mas Tooj Khwj, koj av tsij tiv thaiv kuv, txhob pub nws los ze kuv kiag, koj thiaj tau 12 lag nyiaj os. Kuv tsis au koj 12 lag nyiaj li lawm, tshaib dhau lawm Xov Txaiv. Ha ha, yuav noj tus twg ua ntej ne? Ntshe yuav lam noj tus rog rog ntawd ua ntej pob. Ua, ua, pab kuv Xov Txaiv, ua, pab, pab, dab pob txha muab kuv tom los, ua, ua, pab. Nqe neeg qab no kuj qab diam thiab na, tiam sis mas pom tsawg leej los ntshe yuav muab noj kom tag nrho lauj. Pab, ua, leej twg nyob ze no pab, yuav ua cas? Tooj Khwb, yuav ua cas rau koj? Ua, dab pob txha no muab Tooj Khwb noj tag nrho. Txaus ntshai rau yuav khiav cas mus txog tsev zaum no yuav. Neeg, cas koj tsis paub mus tog twg li os? Xov Txaiv, koj tseem yuav tuaj mus dab tsi, koj tuaj txog ntawm koj thiab na? Lub sij hawm no koj puas paub hais tias dab tsov hlob Xob, ib tug dab pob txha tab tom tawm los nrhiav noj nyoog haus txias na, koj puas paub na? Yog, pab os, tij laug Yob Zog Loj, koj tsis pab ces zaum no tuag tiag tiag li os. Twb yog hais tias kuv rov qab tuaj cuag koj tuaj saib koj seb koj noj qab nyob zoo los koj nyob li cas na has. Txaus ntshai dhau os, kuv thiab Tooj Khwb tuaj tab sis mas dab pob txha muab Tooj Khwb xyuas tas os, pab kuv os, txaus ntshai dhau os. Ua, Tsis yog li koj lauj. Pov tas hnov mas neb tham hais tias neb yuav tuaj tua Yob Zog Loj no lauj. Tij laug Yob Zog Loj, koj tsis txhob ntseeg niag dab pob txha ntawd kiag. Nws ces nws lam hais kom ua koj txhob pab kuv, nws yuav muab kuv tom noj xwb os, kav tsij pab kuv. Koj tsis pab ces zaum no ces kuv kawg tuag li os. Tus me kwv Xov Txais, yog kuv ho ua dab tsi txhaum neb, neb ho yuav tuaj muab kuv tua pov tseg mas? Tas li kuv xav mas, tus dab pob txha ntawm no yuav tsis dag na, vim hais tias nws ib tug dab xwb los nws twb paub qhia kuv lawm na. Ob tug no yog kuv tsis muab noj kom tas ces nkawd yeej tuaj tua koj xwb na. Cia kuv muab noj kom tag tso, muaj dab tsi wb mam tham na. Tij laug Yob Zog Loj, koj tsis txhob ntseeg niag dab pob txha ko kiag, nws lam dag koj xwb os, koj kav tsij pab kuv. Koj tsis pab ces zaum no nws muab kuv tom noj xwb xwb li os. Pab os, txaus ntshai dhau os. Txawm hais tias koj tua kuv thiab tsis tua los tsis ua li cas, kuv mam li pab koj na. Tus nyuag dab pob txha ntawm no, cia kuv muab nws tua pov tseg ua ntej tso. Tij laug Yob Zog Loj, kav tsij xa kom ua nws tus dab pob txha ko ntsoog ntxaws xwb ntag. Txhob cia nws nyob kiag, txhob mloog nws hais kiag os. Rau siab ntso muab nws xyuas kom tuag xwb, koj tsis ua ntawd ces nws yuav muab peb tom noj kom tas, tshwj xeeb tshaj plaws kuv tsis tau xav tuag. Tij laug Yob Zog Loj, koj yuav tau pab kuv thiab os. Ua, yog koj thiab kuv twb sib tua tsis muaj hnub yeej hnub swb li, kuv xav hais tias koj txhob thab kuv lawm xav. Niag ntsej muag dab pob txha, xav hais tias zaum tag los no na, kuv muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam, kuv thiaj li tua tsis tau koj, tab sis mas nyob rau zaum no koj yuav tsum tuag xwb. Ua tau lawm thiab. Ub, tus tij laug Yob Zog Loj no haib tiag tiag. Kuv nim khav tias kuv yuav tuaj tua nws ua, nws heev npaum no na. Yog hais tias Tooj Khwb txhob raug niag dab pob txha no muab xyuas, Tooj Khwb wb tuaj kuv tso Tooj Khwb tua Yob Zog Loj mas ntshe tua tsis tau li os. Zoo qhov tus dab pob txha no ho los muab niag Tooj Khwb ntawd xyuas, tab tom tij laug Yob Zog Loj tuaj ncaj ntag na. Heev tiag tiag, ntshe kuv ntsia nkawd sib tua xwb ntshe txaus kuv yees os, kuv rov qab mus tsev xwb zoo dua. Heev diam, lawv kuv qab los soj. Niag ntsej muag dab pob txha, heev diam tsis txhob yaj ntsov ntsis li koj mas, ua cas yuav tsum mloog nplig rau ub rau no xwb. Tawm plaws no kuv sib ntsuas zog me. Dua tau lawm ne. Cas tus dab pob txha no yaj ntsov ntsis ploj ntsis rau pem rau nrad xwb, tsam nws los ntawm kuv, kuv yuav mus nyob qhov twg ne? Tij laug Yob Zog Loj, koj yuav tau txhob mus deb deb ntawm kuv, pab kuv thiab na, ib ntsis tos koj pom dab pob txha muab kuv xyuas os. Xov Txais, yog hais tias koj ntshai no ces koj ua ntej mus lawm puag nram kuv tsev nrad na. Kuv tus me tub thiab kuv cov tsiaj tsov lawm na, nyob nrad koj mus nrog lawv nyob nrad, ib chim tsaus ntuj kuv mam li los. Ua los, yog li ces ua li os tij laug Yob Zog Loj, kuv mus nram koj tsev ua ntej lawm. Nws kom kuv mus nram nws tsev no na, yus twb yog tuaj tua nws, tab sis mas cas ho mus nrog nws nyob thiab ne? Tsis khwv pob. Tiam sis yuav rov qab los ntshai dhau lawm, mus kuj mus mas nyaj nws yuav tsis paub tias kuv tuaj tua nws, tej zaum nws yuav tsis ntseeg tus dab pob txha no hais na. Kuv sim ua kom koj tuag kiag soj ntsej muag dab pob txha.